Vit skulu syngja nummar 7. Nummar 7 í sangblaðnum. Hevur tú í Jesu sárum funnið frið, er í blóði tín sál tváað rein. Og vit eru mong her í kvøld, og vit kunnu syngja væl við. Vit kunnu fáa ein góðan felagssang, og tað vóna vit, at vit fáa. Bæði her í høllini, og eisini tit, sum sita niðri í Gundadalshøllini. Og eisini tit, sum runt um landið lurta, kunna syngja við, um tit duga henda sangin. Nummar 7 í sangblaðnum, Hevur tú í Jesu sárum funnið frið? Øll somul. Gott kvøld, øll somul, og vit eru sera glað at síggja so mong her í kvøld. Hugsaði við mær sjálvan, um tað vóru nógvir argentinarar, vit kendu. Og eg eri sikkur í tí, at helvtin av fjøldini her minst kennir fleiri argentinarar. Tað er ein, sum er kvikur á fótunum, tað er Maradona. Og tann næsti, hann er á einum øðrum vígvølli, tað er Luis Palau sjálvur. Svenning av Lofti kemur nú at seta fundarøðina. Og tá ið hann er liðugur, so kemur Luis Palau at heilsa okkum øllum. Ger so væl. Ja, einaferð afturat, gott kvøld, øll somul. Og vit ynskja tykkum hjartaliga vælkomin til hendan her fyrsta fundin í fundarøðini, sum Luis Palau, evangelistur, fer at hava. Og hjartaliga vælkomin eisini til tykkum, sum sita niðri í Gundadalshøllini, og til tykkum kring landið, sum hoyra í útvarpinum, og út um landoddarnar, tit okkara kæra sjófólk. Vælkomin í Jesu navni. Eg fari nú at heilsa Luis Palau og bjóða honum vælkomin, og tað, sum eg fari at siga, er í stuttum hetta. Eg vil bjóða honum vælkomin til Føroyar saman við sínum fólki, konu og soni og hjálparfólki. Og síðani fari eg at nevna, at vit hava hugt fram í móti hesari løtu í langa tíð, og glett okkum til at hoyra evangeliið soleiðis, sum hann ber tað fram um Jesus Kristus til landsmenn okkara. Og at siga, at trúgvandi hava kring alt landið biðið fyri tí boðskapi, sum hann skal bera fram her í kvøld, og tey kvøld, sum eru nú um vikuskiftið. Og at tað skal signa við heilaga Andans kraft og sannføring, og Guds umbroytandi og frelsandi náði skal náa inn í hjørtuni á monnum og kvinnum, og at hann vildi koma her at vitja lítla oyggjaland okkara, sjálvt um hann hevur innbjóðingar til at koma til nógv størri lond og at tala fyri nógv størri fjøldum enn her hjá okkum. Dear Luis, we invite you and your wife to be heartily welcome to the Faroe Islands, and also your son Kevin, Alan Johnson and wife, David Jones and Karen Husker. Heartily welcome. We have looked forward to this visit for a long time, and now it has become reality. We have looked forward to hearing you bring the good news about Jesus Christ to our people. Believers all around the country have been praying for you and for the message you are going to bring to us this weekend, that the power of the Holy Spirit may fill you, so that the message about the saving power of Jesus Christ will be able to reach people's heart, and so that the words of the Bible can be proved true once again these days. For our gospel did not come to you in word only, but also in power and in the Holy Spirit and with full conviction. Luis, we thank you for coming to our small islands. You who have been invited to speak in larger countries and to greater masses of people, we thank you for not hesitating, but that you come because you felt this to be God's will for you. Luis, heartily welcome. We love you in Christ. Heartily welcome. Oh, bless you. Thank you. Well, thank you very much. You gonna interpret? Yeah. Good. Thank you so much, Brother Lofty, for that welcome. Takk fyri, bróðir Svenning, fyri hetta vælkomst. It's wonderful to be in the Faroe Islands. Og tað er so undurfult at vera her í Føroyum. I have been reading about it for about 6 years. Nú gjøgnum 6 ár havi eg lisið um Føroyar. And to walk in here and see such a crowd is a marvelous blessing. Og ganga her og síggja so nógv fólk er ein undurfull signing. I especially enjoyed the choir already tonight. Og ein serstakan hátt havi eg veruliga fagnað kórinum í kvøld. I'm looking forward to hearing you some more. Og eg síggi fram til at hoyra meira av tykkum. And to see such a crowd here, and there's more over there in the other building, Og síggja so nógv her í kvøld, og tað eru fleiri í niðara bygninginum, is a tremendous blessing. er ein ómetaliga stór signing. I want to thank you for turning on the sun today. Og eg eri glaður fyri, at tit hava líkasum koyrt sólina frá í dag. I understand you don't see it so often. Eg skilji, at tit síggja hana ikki so ofta, ne? It did me a lot of good to see it today. Og tað hevur gjørt mær gott at hava sæð hana í dag. And I hope that means we're going to have spiritual sunshine all week long. Men eg trúgvi eisini og vóni, at vit fara at hava andaligt sólskin alla hesa weekendina. Today I was welcomed by your prime minister and your mayor of this city. Og í dag var eg boðin vælkomin komin av løgmanni og av borgmeistaranum her í Havnini. And that made me feel good too. Og tað gav mær eina góða kenslu. And now I have a little bit of curiosity. Men nú havi eg eitt sindur av forvitni. Yeah, how many of you are from this city of Tórshavn? Nú, hvussu mong av tykkum her eru úr Tórshavn? Can I see your hands? Kann eg síggja hendur tykkara? Ah, oh, well. All right. Yes, welcome. And how many of you outside of Tórshavn? Og hvørji av tykkum koma uttanífrá? Well, all right. Oh, yeah. Welcome, welcome to Tórshavn. Vælkomin til Tórshavn. Yeah, I welcome you to this city. Ja, eg vælkomi tykkum her til býin. Yes, and I have another question. Anybody visits from outside of the Faroe Islands? Any foreigners? Ein annan spurning, eru nakrir útlendingar her? Let's see, útlendingar. Let's see. Where are you from? Yes. Norway. Norway. Oh, well, let's give the Norwegians a hand, huh? Welcome from Norway. All right, all right. There's some foreigners over here. Onkrir útlendingar her yviri. Where are you from? Can I see your hands? There were some hands there. Ja. Danmark. Any Danish? Iceland. No, I want to know one, one at a time. Hondina upp. Hondina upp. Any other outside? Yeah, where from, sir? Iceland. Let's give the Iceland man a hand too, huh? Welcome, welcome, sir. I'm delighted. Who were the others, please? Yeah? Og hvørji vóru hini? Hvar komu hini frá? Danmark, Denmark. Also Denmark. Well, let's give the Danish a hand after all. They dared to come, huh? Yeah. Good. It looks like you're not used to clapping, but I'll get you clapping before it's over. Vit eru ikki von at klappa her, men tað skal eg klára at fáa tykkum at gera, áðrenn hetta er yvirstaðið. I come from South America. Eg komi úr Suðuramerika. Yeah, we keep warm clapping. Vit halda okkum heit við klappi. All right. And one final piece of curiosity. Og so er tað ein forvitnisskapur her at enda. How many of you are 25 years of age and under? Hvørji av tykkum eru 25 ár og yngri? Let's see, 25 and under. Yeah. 25 og yngri. Good, good, good. All right, and the rest of us are old. Og restin av okkum, ja, vit eru gomul. Well, I thank you for this welcome on behalf of my wife and my son. Og vegna son mín og konu mína, so takki eg tykkum fyri henda vælkomst. And also the team members. Og eisini vegna samarbeiðsmenn mínar. You will get to know them this weekend, I hope. Eg vóni, at tit koma at kenna teir gjøgnum hetta vikuskiftið. Now we will continue worshiping the Lord. Vit fara at halda fram við tilbiðjan av Harranum. And I will go and visit the people in the other place and say hello to them while you're singing. Og eg fari líka, meðan tit syngja, at heilsa upp á tey, sum sita í niðaru høllini. So, thank you. Well, I'll be back. Takk fyri, eg verði aftur. Ja, vit heilsa tykkum øll her niðri. Sum tit síggja, nú fara tey rennandi oman. So tit hava nógv at gleða tykkum til her niðri. Kórið fer nú at syngja sangin Í Jesu navni savnað. John Poulsen úr Vatnsoyrum kemur so at leiða okkum í bøn til Harran. Bíblian sigur, at byggir Harrin ikki húsið, so arbeiða arbeiðararnir til onga nyttu. Og tað ásanna vit framvegis, og tí skulu vit venda okkum til hansara, sum er førur fyri at signa okkum og signa boðskap. Heilagi Gud og Faðir, vit takka tær fyri stóra kærleika tín, sum tú vísti okkum, tá ið tú tókst ta avgerð at senda einborna son tín, tann Harra Jesus Kristus, her til jarðar, til at verða gjørdur til synd fyri okkum. Vit takka og lovprísa tær, Faðir í himlunum, fyri at tú hevði givið hetta lyfti júst aftan á, at vit vóru fallin í synd. Og vit takka tær, Harri og Frelsari, fyri tað, at tú var viljugur at gera Faðirsins vilja og koma her til jarðar at doyggja í okkara rúmu stað. Og vit takka tær, Harri, fyri títt sigursróp úti á Golgata, áðrenn tú gavst upp andan, at tað er fullgjørt. Og tað er hetta fullgjørda verk, sum vit ynskja at bera út til okkara landsmenn í hetta kvøld. Vit takka og lovprísa tær fyri orð títt, sum sigur, at hvør tann, sum ákallar Harrans navn, skal verða frelstur. Og vit takka tær fyri, at tú sigur eisini, at so mong, sum tóku ímóti honum, teimum gavst tú mátt til at kallast Guds børn. Vit takka tær, Faðir í himlunum, fyri at tú hevur lovað, at tú skalt vera við teimum, sum tú hevur sent út í hesa tænastu. Og tí takka vit tær fyri, Harri, at tú hevur sent bróður okkara, Luis Palau, her til at vitja okkum, Harri. Og vit takka tær fyri, at ætlanin hevur gingið út soleiðis, sum ætlað var, líka til hesa løtu. Og vit biðja teg nú, Harri, um at tú við tínum góða anda vilt vera til staðar, nú boðskapurin skal verða framborin. Og vit takka tær fyri, Harri, at tað er soleiðis, sum ápostulin Paulus sigur tað, at vit prædika ikki okkum sjálva, men Jesus Kristus, deyðan í syndarans rúmu stað. Og tí biðja vit um tína signing yvir hetta møtið, Harri. Og vit hugsa um øll tey, sum koma at hoyra í kvøld, runt land okkara. Og eg hugsi um hetta her, Harri, hvat ið orð títt sigur, at hvat batar tað menniskjanum, um at hann vann allan heimin, men skuldi bøtt við sál síni. Og tí vita vit hetta, Harri, og takka tær fyri, at verður ein sál frelst, so er nógv vunnið. Men vit ynskja, Harri, at tað skulu vera mangar sálir, sum verða frelstar, tá tær hoyra boðskapin, at tær mugu opna hjarta sítt og taka ímóti Harra Jesus Kristus, sum sigur: Komið higar til mín, øll tit, sum strevast og hava tungt at bera, og eg skal geva tykkum hvílu. So kæru tit, sum hoyra í kvøld, tað er at taka ímóti honum sum eini aðrari gávu og siga honum takk fyri Golgata. Má so Harrin signa okkum, vit leggja soleiðis løtuna í tínar vælsignaðu hendur, Faðir, og biðja teg um tína signing og nærveru í Jesu dýrabara og verdiga navn. Amen. Ja, nú fara vit at syngja saman aftur øll, og latið okkum syngja tveir smáar sangir, sum standa aftur í heftinum. Fyrst nummar 35. Nummar 35. Hann hevur sigrað alt tað ónda, vunnið yvir deyðans makt. Vit eru mong inni her í kvøld, sum kunna siga ja til tað, sum stendur í hasum sanginum. So lat okkum syngja væl við øll somul. Lat okkum fáa sangin at brúsa. Hann hevur sigrað alt tað ónda. Hann hevur sigrað alt tað ónda, vunnið yvir deyðans makt. Jørð og himmal, alt er honum undirlagt. Hann er dýrdarinnar harri, men ofraði tó alt. Ja. Hann hevur sigrað alt tað. Og skulu vit eisini hugsa um himmalin í sangi nummar 41. Og henda sangin veit eg, at eisini børnini duga serliga væl, og vit hava børn ímillum okkum í kvøld, og tað er ómetaliga stuttligt at síggja. Skulu vit øll somul syngja, og ikki minst børnini, til hetta fagra, fagra land, har okkum einki saka kann. Eg veit ikki, um tit treingja til at standa upp og syngja hetta kórið. Skulu vit kanska standa upp saman og syngja til hetta fagra, fagra land? Og lat okkum stemma í øll somul. Til hetta fagra, fagra land. Til hetta fagra, fagra land, har okkum einki saka kann. Hvør kemur við, hvør kemur við, til hetta fagra, fagra land? Til hetta fagra, fagra land, har okkum einki saka kann. Eg komi við, eg komi við, til hetta fagra, fagra land. Vit verða standandi og syngja næsta versið eina ferð afturat. Vit syngja: Eg komi við, eg komi við. Og tað biðja vit eftir í hesum døgum, at tað verða mong, sum koma við hetta vikuskiftið. Og kanska longu nú, meðan tú syngur tað, kanst tú syngja tað í trúgv og koma við. Lat okkum syngja tað seinna versið eina ferð afturat. Til hetta fagra, fagra land, har okkum einki saka kann. Eg komi við, eg komi við, til hetta fagra, fagra land. Ja, vit halda áfram, og vit eru serliga glað, at Harrin hevur signað okkum, so nógv eru saman, og tað er ein stór gleði hjá okkum øllum at hoyra eina slíka fjøld syngja Harranum prís og lov. Alex Berentsen kemur nú at syngja tveir sangir fyri okkum. Vit kenna hann øll, hann hevur sungið fleiri bond, og hann hevur eina rødd, sum vit øll hava verið glað fyri, og sum hann hevur nýtt í Harrans tænastu. Vælkomin, Alex, og vit vóna, at Harrin signar teg, og tú syngur til hjørtuni, sum líða og vilja hoyra Harrans orð í kvøld. So út á morgni og í middagshita og á kvøldartíma, orðsins góða sáð. So út í trúnni, tíðin nærkast, ja, tú skalt koma glaður, bera bundið tá, bera bundið hin, bera bundið hin. Tú skalt koma glaður, bera bundið hin, bera bundið hin, bera bundið hin. Tú skalt koma glaður, bera bundið hin. So at tá ið sól er, og tá mjørkin køvir, ræðst ei storm ei kulda, halt í trúnni á. Skjótt er dagur liðin, hvíldartímin inni, ja, tú skalt koma glaður, bera bundið tá, bera bundið hin, bera skal koma glaður, vera bundin, vera bundin, vera bundin. Tú skal koma glaður, vera bundin. Syngja øll við frá. Vera bundin, vera bundin. Tú skal koma glaður, vera bundin, vera bundin, vera bundin. Tú skal koma glaður, vera bundin. Tú skal koma glaður, vera bundin. So er tað sangur, tit kenna eisini niðurlagið her. Hann livir, ja, hann livir. Og hjálp okkum endiliga í niðurlagnum. Og í gjár, í dag, ja, alla tíð, hin sami Jesus er. Hann hjálpir tær, tá ið tú ert í neyð. Tá syndabyrðan tyngir teg, hann kemur tær so nær. Tí hann vil bjarga tær frá synd og deyð. Hann livir, ja, hann livir, kann aldri doyggja meir. Og fyri tær hann biður til Gud í himlinum. Ein náðikelda rein og klár, hans krossi rennur frá. So tann sum trýr skal lív frá honum fá. Hin niðurboygda reisir hann, hin veiki finnur kraft. Hin vónleysi kann syngja sigursong. Tey blindu síggja, deyvu hoyra, hin halti ganga kann. Tey prísa vilja Jesus fram um alt. Hann livir, ja, hann livir, kann aldri doyggja meir. Og fyri tær hann biður til Gud í himlinum. Ein náðikelda rein og klár, hans krossi rennur frá. So tann sum trýr skal lív frá honum fá. Tak hann niður. Hann livir, ja, hann livir, kann aldri doyggja meir. Og fyri tær hann biður til Gud í himlinum. Ein náðikelda rein og klár, sum rennur frá. So tann sum trýr skal lív frá honum fá. Ja, vit takka Alex fyri tað, sum hann hevur sungið fyri okkum. Nú hava vit bara nakrar fáar kunngerðir. Tað eru tvær bøkur gjørdar ella prentaðar til hesa umstøður. Onnur er Luis Palau, lívssøga hansara, og hon er týdd til føroyskt av Bill Johansen, og vit eru glað fyri, at ein og hvør av tykkum, sum hevur møguleika, kann ogna sær hana úti í gongini har. Ein onnur er eisini umsett av Luis Palau, eftir Luis Palau av Paul Fero, og hesar báðar bøkurnar eru ómetaliga áhugaverdar, og vit vilja anbefala øllum at keypa sær eitt eintak av hvørjari. Tær fáast har afturi í gongini uttanfyri, og har fáast eisini nógvar aðrar góðar bøkur. Vit fara inniliga at heita øll trúgvandi um at vera í støðugari bøn undir møtunum. Øll, sum hava børn, mugu ikki loyva teimum at ganga runt ella einsamøll. Og serliga tá ið endin kemur á møtunum, at øll eru friðarlig og kalla serliga Harran, at hann má signa hetta møtið. Og vit fara heita øll um at vera sitandi til møtið er liðugt. Sangarin kemur nú at syngja sangin Hvat kann so navnið Jesus ugga eitt byrðabróst? Nei, sanniliga, eingin kann ugga og troysta sum hann. All of you to come back tomorrow night. Og eg fari at uppmuntra øll at kunna koma aftur í annað kvøld. And bring your friends. Og hava vinir tykkara við tykkum. Because we want to have a big youth night tomorrow night. Tí vit ynskja at hava eitt ungdómskvøld í annað kvøld. And then we have the closing night on Sunday night. So hava vit avslutningskvøldið sunnukvøldið. And I hope that you can all bring your friends, especially on youth night tomorrow night. Og eg vóni, at tit kunnu taka vinir tykkara við, serliga í annað kvøld. The subject tomorrow night is going to be Evnið í annað kvøld verður sex, temptation, and the Bible. Sex, freisting og Bíblian. And although it's going to be a youth emphasis, Men hóast tað verður ein áhersla á ungdóm, nevertheless, it's for everybody. So er tað kortini fyri øll. And I hope you will all come. Og eg vóni, at tit øll fara at koma. All of us are tempted. Tí øll av okkum verða freistaði. All of us have problems in life. Og vit hava øll lívstrupulleikar. And we've got to learn how to overcome by the power of God. Og vit eiga at læra, hvussu vit kunnu yvirvinna hetta við kraft Guds. And tomorrow also we have the children's meeting. Tomorrow we have the children's meeting. Í morgin hava vit barnamøti. And I hope that you Okay. Sunday, Sunday. Oh, yeah. Okay, Sunday. Sunnudagin er altso barnamøti. And I hope you bring all the children. Og eg vóni, at tit taka øll børnini. And I hope that all of you will work to bring your friends. Og eg vóni, at tit øll gera tykkara arbeiði fyri at fáa vinir tykkara við. Each one try and bring one. Hvør einasti ein roynir at fáa ein. And there's plenty of room in the other building. Tí tað er nógv pláss eftir í niðaru høllini. And I hope that you'll all work to bring your friends who need Jesus Christ. So eg vóni, at vit fara øll til arbeiðis og fáa vin okkara, sum kann koma til Jesus Kristus. I am so pleased that we have a section for those who cannot hear over here. Og eg eri so glaður fyri, at vit hava ein part her fyri tey, sum ikki kunnu hoyra, And I want to greet you especially. Og eg fari at geva tykkum eina serliga heilsu. Yeah, God bless you. Gud signi tykkum. I wonder how many of you Eg spyrji, hvussu mong av tykkum are here for the first time in this kind of a campaign? Sum eru fyri fyrstu ferð á einum tílíkum møti. That you've never been in this kind of a meeting for the gospel. Tað vil siga, at tit hava ikki fyrr verið á einum slíkum evangeliskum møti sum hesum her. How many of you are here for the first time? So hvussu nógv av tykkum eru her fyri fyrstu ferð? Can I see your hands? Eini slíkari fundarøð sum hettar. Let's see. Good. All right. Yeah. All right. Yeah, that's good for me to know. Tað er gott fyri meg at vita. At the end, I'm going to give an invitation. Nú við endan av møtinum gevi eg eina innbjóðing. And if God speaks to your heart tonight, Um Gud í kvøld talar til títt hjarta, I hope that at the end you will make your commitment to Jesus Christ. So vóni eg, at tú við endan av møtinum fer at geva teg yvir til Jesus Kristus. Because the gospel is not just information. Tí at evangeliið er ikki bara informatión. It calls for a decision. Men tað er eitt kall um eina avgerð. It isn't only just to educate us. Tað er ikki fyri at upplæra okkum intellektuelt. It's to help us decide Men til at hjálpa okkum at taka eina avgerð og at fylgja Jesusi Kristi. I'm going to ask that we bow our heads for a second. Og nú fari eg at biðja okkum øll um at boyggja høvur okkara eina løtu. Let us pray. Lat okkum biðja. Our Father, you have brought us here tonight. Faðir okkara, tú hevur leitt okkum higar í kvøld. And we want you to speak to us. Og vit ynskja, at tú talar til okkara. Give us a clear mind. Gev okkum eitt klárt sinni. And open our hearts. Og opna hjørtu okkara. And I pray, O Lord, Og eg biði, á Harri, that all those who don't know you personally at øll tey, sum ikki kenna teg persónliga, may have the pleasure tonight mugu hava hesa gleði í kvøld of meeting you personally at møta tær persónliga and enjoying you og kunna njóta teg and walking with you. og at liva saman við tær. Help us, O Lord, Hjálp okkum, á Harri, to see Jesus Christ at síggja Jesus Kristus and to understand him og at skilja hann and to love to follow him. og elska hettar at fylgja honum. We pray in his name. Vit biðja hettar í Jesu navni. Amen. Amen. I want to ask you tonight, Eg vil spyrja tykkum í kvøld. Are you on fire spiritually? Ert tú andaliga í eldi? Are you a full-time Christian? Ert tú ein heiltíðar kristin? Do you have eternal life? Hevur tú ævigt lív? And do you know that you have it? Og veitst tú, at tú hevur tað? Are you a true follower of Jesus? Ert tú ein sannur eftirfylgjari Jesusar? Is Jesus Christ God in your life? Er Jesus Kristus Gud í lívi tínum? Does he run your life? Er tað hann, sum bestemmar í lívi tínum? Does he control your life? Er tað hann, sum ræður, stýrir í lívi tínum? Is he the reason for your living? Er hann tann, sum tú rættar lív títt eftir? That's the question we want to answer tonight. Hetta eru spurningarnir, vit ynskja at fáa svaraðar í kvøld. And I'd like to read in Mark chapter 10, Og vit fara at lesa úr Markus kapittul 10, verse 17. Og vers 17. And my brother Paul is going to read it. Og bróðir mín Poul Johan fer at lesa hetta avsnittið. Markus 10, vers 17. Tá ið hann tá fór út á vegin, kom ein rennandi, fall á knæ fyri honum og spurdi hann: Góði meistari, hvat skal eg gera, fyri at eg kann arva ævigt lív? Jesus segði við hann: Hví kallar tú meg góðan? Eingin er góður uttan ein, tað er Gud. Tú veitst boðini: Tú mást ikki dríva hor, tú mást ikki drepa, tú mást ikki stjala, tú mást ikki bera rangan vitnisburð, tú mást ikki gera svik, æra faðir tín og móður tína. Hann svaraði honum: Meistari, alt hetta havi eg hildið, frá tí eg var ungur. Tá hugdi Jesus upp á hann, fekk kærleika til hansara og segði við hann: Eitt fattast tær, far avstað, sel alt, ið tú eigur, og gev hinum fátæku tað, so skalt tú eiga skatt í himli, kom so og fylg mær. Men hann var illa við av hesi talu og fór sorgarfullur burtur, tí hann var ógvuliga ríkur. Tá hugdi Jesus rundan um seg og segði við lærisveinar sínar: Hvussu torført er ikki teimum, ið hava ríkdóm, at koma inn í ríki Guds? Ræðsla kom á lærisveinarnar av orðum hansara, og tá tók Jesus aftur til orða og segði við teir: Børn, hvussu torført er ikki teimum, ið seta álit sítt á ríkdóm, at koma inn í ríki Guds? Lættari er kameli at fara gjøgnum nálareyga enn ríkum at fara inn í ríki Guds. Tá kom ovurhondsræðsla á teir, og teir søgdu hvør við annan: Hvør kann tá verða frelstur? Jesus hugdi upp á teir og segði: Menniskjum er tað ómøguligt, men ikki Gudi, tí alt er Gudi møguligt. Pætur tók tá til orða og segði við hann: Vit eru farnir frá øllum og hava fylgt tær. Jesus svaraði: Sanniliga, sigi eg tykkum, eingin er, sum er farin frá húsi, brøðrum, systrum, móður, faðir, børnum ella jørð, fyri mína skuld og fyri evangeliums skuld, uttan hann skal fáa tað hundraðfalt aftur, nú í hesi tíðini hús, brøður, systrar, møður, børn og jørð, við atsóknum, og í hinum komandi heimi ævigt lív. Men mong, sum eru hinir fyrstu, skulu vera hinir síðstu, og hinir síðstu hinir fyrstu. You know, many people say to themselves today, Nú, tað eru mong menniskju, sum siga við seg sjálvan í dag: It seems like everything in my life is put together right. Og tað sær út sum at alt í lívi mínum, tað er har, sum tað skal vera. I have it all planned out. Og alt er planlagt hjá mær. And yet something is missing. Men kortini so er tað nakað, sum tørvar. There seems to be one thing that isn't in place. Tað vísir seg at vera eitt bestemt ting, sum ikki er har, sum tað eigur at vera. And I don't understand what it is. Men eg skilji ikki rættiliga, hvat tað er. Many people say, "I think I married the right person." Tað eru mong, sum siga: "Eg meini, at eg havi gift meg við tí rætta persóninum." I thought she or he was right. Eg hugsaði, at hon ella hann vóru tey røttu. But what's gone wrong? Men hvat er galið í mínum lívi? Why am I not satisfied? Hví eri eg ikki nøgdur? Why are there still questions? Hví eru tað framvegis spurningar? What is missing in our lives? Hvat er tað, sum manglar, sum fattast í lívi okkara? Something doesn't seem to be right. Tað er nakað, sum ikki stemmar. And then other people say, Og so er tað onnur menniskju, sum siga: I thought I got the perfect education. Eg hugsaði, eg fekk tann rætta lærdómin. I have success in my career. Eg eri eydnusamur í mínum arbeiði. I have respect from other people. Og eg havi virðing frá øðrum menniskjum. I have the money that I need. Og eg havi allan tann pening, eg havi brúk fyri. But I'm not contented. Men eg eri ikki tilfreds. Why? Hví? What's missing? Hvat er tað, sum fattast? Where have I failed? Hvar er tað, sum eg havi feilað? I thought everything was in place. Eg hugsaði, at alt var sett upp á rætta plássið. We were in Singapore a few months ago. Vit vóru í Singapore fyri nøkrum fáum mánaðum síðan. And in Singapore, there are very highly educated women. Og í Singapore, har eru kvinnurnar ógvuliga høgt lærdar. And there are thousands of Singaporean women Og tað eru túsundir av kvinnum har í Singapore in their 30s sum eru í 30-árunum, who cannot find a husband. sum ikki kunna finna teirra ektafelaga. And we, talking to them, we found out Og tá ið vit tosaðu við tær, so funnu vit út av, that many of the young women are highly educated, at mangar av hesum kvinnum eru so væl útdannaðar, and there are thousands of young men, og tað eru túsundir av ungum monnum, but they don't have an equal education to those women. Men teir hava ikki tilsvarandi útbúgving sum hesar kvinnurnar. So the young men are afraid of the highly educated young women. So hesir ungu menninir eru ræddir fyri hesum her kvinnum, sum eru so høgt og væl lærdar. And the women don't want to marry these uneducated young men. Og hesar kvinnurnar ynskja ikki at giftast við hesum her ólærdu monnunum. And it's a real problem. Og hatta er ein veruligur trupulleiki. They want to get married. Tey ynskja at giftast. But they're not about to marry these young fellows. Men tey eru ikki til reiðar at gifta seg við hesum ungu fýrunum. And then in Japan, Og í Japan, as you have read, sum tit hava lisið, there are thousands of university students har eru túsundir av universitetsnæmingum, who commit suicide sum beganga sjálvmorð, just because they cannot get the high grades that they want. Tí tey kunnu ikki fáa tær høgu karakterarnar, sum teir ynskja. And there are thousands of people, Og tað eru túsundir av menniskjum, just like this young man in the Bible. Eins og hesin ungi maðurin, sum vit hava lisið um beint her. They have all the money they need, Tey hava allan tann pening, teimum tørvar, all the property they need, og allar tær ognir, tey vilja. But something is missing. Men tað er nakað, sum fattast. And I want you to imagine the picture tonight. Og eg ynski, at tú skalt ímynda tær myndina í kvøld. Supposing it would have happened here tonight. Nú lat okkum ímynda okkum, at júst hetta hendi her í kvøld. Here we are in this big meeting. Her eru vit í hesum stóra møti. And suddenly a rich young man comes running here. Knappliga kemur ein ríkur ungur maður rennandi inn. Just imagine that Jesus was standing here. Og ímyndið tykkum so, at Jesus er her likamliga. And this rich young man Og hesin ríki ungi maðurin, comes running hann kemur rennandi in front of this crowd. Og stillar seg framman fyri hesi fjøldina. And he falls on his knees. Og hann fer á knøini. And he looks up at the face of Jesus. Og hann hyggur upp í andlit Jesusar. And he says, "Good master, Og hann sigur: "Góði meistari, what must I do hvat skal eg gera to get eternal life?" fyri at fáa ella arva ævigt lív?" And Jesus looked at this young man. Og Jesus hyggur at hesum unga manninum. And the Bible says he loved him. Og Bíblian sigur, at Jesus elskaði hann. And he said to him, Og segði við hann: "I want to congratulate you, young man. Á, ungi maður, eg ynski at ynskja tær til lukku. You only lack one thing. Tað er bert eitt, sum fattast tær enn. You've got everything else. Tú hevur alt annað. But you lack only one thing. Men tað er eitt einasta ting, sum fattast. If you want to be fulfilled, Um tú ynskir hetta at vera uppfylt, there's only one thing you have to do." So er tað bert eitt tað einasta, tú skalt gera. And I can imagine the young man Og eg kann ímynda mær henda unga mannin, looking at the face of Jesus hyggur inn í andlit Jesusar, and saying, "Only one? Og sigur hann: "Bert eitt? No more? Er tað virkuliga ikki meir? What is it, Master? Hvat er tað, Harri? Tell me what it is. Sig mær, hvat tað er. I'll do it. Og eg skal gera tað. I'll buy it. Og eg skal keypa tað. Whatever it is." Óansæð hvat tað er. But look at this young man. Men hyggið nú at hesum unga manni. He seemed to have it all, didn't he? Er tað ikki so, at hann sýnist at hava alt? He was a middle class, modern young man. Hann var ein miðalklassa, modernaður ungur maður. And he was almost on the verge Men hann var á eggini of becoming a full-time Christian. At gerast ein heiltíðar kristin, trúgvandi menniskja. But he wasn't quite there. Men hann var bara ikki har, sum hann skuldi vera. He needed to take only one step, Honum tørvaði bert eitt stig afturat. And he would have been a fulfilled young man. Og so hevði hann verið ein uppfylltur, ein nøgdaður ungur maður. First of all, he had his youth. Fyri tað fyrsta, so hevði hann sín ungdóm. He was young, the Bible says. Hann var ungur, sigur Bíblian. And the Bible says, "Remember your Creator in the days of your youth." Og Bíblian sigur at minst skapara tín í ungdómsárunum. He was young. Hann var ungur. He was remembering his Creator. Og hann minti skapara sín. And he came running to Jesus. Og hann kom rennandi til Jesus. Second, he had social standing. Og fyri tað næsta, so hevði hann eina høga sosiala støðu. He had power and position and authority. Hann hevði megi, hann hevði myndugleika. People admired him. Og fólk høvdu virðing fyri honum. And they probably hung around him. Og møguliga hongdu tey uppi í honum. Because he was rich. Tí hann var ríkur. He was young. Hann var ungur. He had social position. Og hann hevði eina sosiala góða støðu. And then thirdly, he had money. Og fyri tað triðja hevði hann pening. The Bible says he was rich. Bíblian sigur, hann var ríkur. He had many possessions. Hann hevði nógv gott. He could buy whatever he wanted. Hann kundi keypa óansæð hvat tað var. If he lived today, he would have probably bought a Rolls Royce. Um hann livdi í dag, hevði hann óivað koyrt í ein Rolls Royce. And he could buy whatever he wanted in life. Og hann kundi keypa óansæð hvat hann ynskti her í lívinum. He was rich. Hann var ríkur. But he was sad. Men hann var sorgarfullur. Something was missing inside this young man. Tað var nakað, sum fattaðist innan í hesum manni. And then fourthly, Og fyri tað fjórða, he had an attractive personality. Hann hevði eina persónligheit, sum var tiltrekkjandi. You notice that if you were there, Tú leggur merki til, at viss tú var har, you would have liked him. So hevði tær dámað hann. He came running. Hann kom rennandi. He said, "Good master." Hann segði, "Góði meistari." He was respectful. Hann hevði respekt. And the Bible says that Jesus, when he saw him, Og Bíblian sigur, at tá Jesus sá hann, he was instinctively attracted to him. So var hann beinanvegin tiltrektur til hann. Looked at him and loved him. Jesus hugdi at honum og elskaði hann, fekk kærleika til hann. And you know, Jesus looks at you tonight. Og veitst tú, Jesus hyggur eftir tær í kvøld. And he loves you tonight. Og hann elskar teg í kvøld. No matter who you are, Óansæð hvør tú ert. Whatever your age may be, Óansæð hvør aldurin er hjá tær. He loves you personally. Hann elskar teg persónliga. Because he created you. Tí hann skapti teg. He knows you by name. Hann kennir teg við navni. In fact, the Bible says, Og í veruleikanum sigur Bíblian, God says, Gud sigur, "Before I formed you in your mother's womb, I knew you." Áðrenn eg myndaði teg í móðurlívi, so kendi eg teg. Isn't that amazing? Er hatta ikki forundarligt? Before we were formed inside our mother's womb, Áðrenn vit vóru formaði inni í móður okkara, God already knew you. So kendi Gud teg. He knew the name they were going to give you. Hann kendi navnið, sum tú fór at fáa. He knew the color of your eyes. Og hann kendi litin í eygum tínum. Before you were formed in your mother's womb, Áðrenn tú var formaður, hevði tikið formin í móðurlívi, God already knew all about you. So visti Gud alt um teg. And he loves you. Og hann elskar teg. Just like Jesus loved this young man. Akkurát sum Jesus elskaði henda unga mannin. Because he had an attractive personality. Tí hann hevði eina tiltrekkjandi persónligheit. And then also he had sincerity and courage. Hesin ungi maðurin var eisini álvarsamur, og hann hevði dirvi. You notice how sincere he seemed. Tit minnast ella leggja merki til, hvussu álvarsamur hann sýntist at vera. The Bible says he came running. Bíblian sigur, at hann kom rennandi. And then it says that he knelt before Jesus. Og síðani sigur Bíblian, at hann boygdi knø síni framman fyri Jesusi. There was a crowd all around. Har var nógv fólk rundan um. What an amazing thing. Og hvat eitt løgið ting at gera. To see a rich man At síggja ein ungan mann getting on his knees fara á knøini in front of a carpenter. Framman fyri einum timburmanni. Because even though Jesus, we know, was the Son of God, Tí at vit, okay, vit vita, at Jesus var sonur Guds. Humanly speaking, Men menniskjaliga he was a carpenter. Talað, so var hann ein timburmaður. And yet this rich young man Men til tross fyri tað, hesin ríki ungi maður, kneels in front of the carpenter. Hann fellur á knæ framman fyri timburmannin. It shows how sincere he was. Tað vísir okkum, hvussu álvarsamur hann var. And what courage he had. Og hvat dirvi hann hevði. I mean, in front of the whole crowd, Hugsið tykkum, framman fyri hesi fjøldini, he gets on his knees. So fer hann á knøini. And then he was humble. Hann var eyðmjúkur. The Bible says, "Humble yourselves before the mighty hand of God." Bíblian sigur, at eyðmýkið tykkum fyri veldigu hond Guds. That in due time he may lift you up. Soleiðis at í sínari tíð Gud kann lyfta tykkum upp. And something else about this young man. Og tað er eisini nakað annað í samband við henda unga mannin. He was like many young people in the Faroes today. Hann var sum mong ung menniskju í Føroyum í dag. He had a clean and a pure life. Hann hevði eitt reint og ólastandi lív. He was not into alcoholism. Hann var ikki úti í alkoholmisbrúki. He had no sex perversions. Og hann livdi ikki eitt kynsvillað lív. He was not depraved. Og hann var ikki undir pressi sum so. He was not a thief. Og hann var ikki tjóvur. He's not a criminal. Hann var ikki ein svíkjari ella kriminellur. He'd never been to jail. Og hevði ongantíð verið í fongsli. You notice when Jesus said to him, Og tú leggur merki til, at Jesus segði við hann, "Keep the commandments." Halt boðini. He said, "I've already kept them since I was a boy." Ja, men eg havi allereiði hildið tey frá tí eg var ein lítil drongur. And Jesus didn't say to him, Men Jesus segði ikki við hann, "Oh, come on, you liar." Á, come on, tú lýgur. Yeah, of course you've broken the commandments. Sjálvfylgiliga hevur tú brotið lógina, No. Boðini. No. Nei. Jesus just loved him. Jesus elskaði hann bara. And he didn't contradict him. Og hann mótsegði honum ikki, Jesus. In other words, he was a moral person. Við øðrum, hann var ein ógvuliga sera moralskur persónur. He was a decent citizen. Hann var ein ógvuliga sømiligur býarborgari. If he had lived in the Faroe Islands, Um hann hevði búð í Føroyum, they would have said he's a good man. Á, vildu sagt, hann er ein góður, ein hampamaður. And he was a good man. Og hann var ein góður maður. As society goes. Ein góður maður í samfelagnum. And then you notice he believed the right things. Og legg so merki til, at hann trúði teimum røttu tingunum. He's on his knees. Hann var ærligur. He's looking at the face of Jesus. Orsaka, hann fór á knøini og hugdi upp í andlit Jesusar. And he says, "Good master." Og hann segði, "Góði meistari." In other words, he knew that Jesus was something special. Við øðrum orðum, hann visti, at tað var nakað serligt við Jesus. Second, he says, Fyri tað næsta segði hann, "What must I do?" Hvat skal eg gera? He knew there was something he had to do to get eternal life. Við øðrum orðum, hann visti, at tað var nakað, hann mátti gera fyri at kunna arva ævigt lív. So he understood a lot about religious things. So hann skilti nokk so nógv í samband við tey religiøsu tingini. Then he said, "What must I do to inherit eternal life?" Og so segði hann: "Hvat kann eg gera fyri at arva ævigt lív?" He knew that eternal life is a gift of God. Hann visti, at ævigt lív var ein Guds gáva. It's an inheritance. Og tað er ein arvur. An inheritance is not something you work for. Og hann visti, at ein arvur er ikki nakað, sum tú arbeiðir at gera nakað fyri. An inheritance is something you get as a gift. Ein arvur er nakað, sum tú fær sum eina gávu. When somebody dies, Tá onkur doyr, and they put you in their will, og tey skriva testamentið, og navn títt er har, when that person dies, tá hesin persónurin doyr, you get the gift. So fært tú gávuna, arvin. You don't pay for it. Tú betalir ikki fyri tað. You don't work for it. Tú arbeiðir ikki fyri tað. It's a gift. Tað er ein gáva. And this young man understood that. Og hesin ungi maðurin skilti hetta her. He said, "Good master, Góði meistari, segði hann. What must I do Hvat skal eg gera to inherit eternal life?" fyri at arva ævigt lív? He also understood there's such a thing as eternal life. Hann skilti eisini, at tað var sovorðið nakað, sum kallaðist ævigt lív. In other words, he didn't deny God. Við øðrum orðum, hann var ikki ein gudsavnoktari. He believed in heaven. Hann trúði á himmalin. He believed that there was such a thing as eternal life. Og hann visti, at tað var nakað, sum kallaðist ævigt lív. So there he is on his knees. So her liggur hann á knøum sínum. Just imagine if you were there that day. Og ímyndið tykkum, hvis tú var her tað kvøldið. And you were watching this sight. Og tú sá hetta her henda. You would have said to yourself, So hevði tú sagt við teg sjálvan: "What's the matter with this young man?" Hvat feilar hesum unga manninum? He's young. Hann er ungur. He's rich. Hann er ríkur. He's got social standing. Hann hevur eina høga samfelagsstøðu. He's a very winsome person. Og hann er tiltrekkjandi persónur. He's sincere and humble. Hann er so álvarsamur, hann er eyðmjúkur. He's lived a clean life. Hann hevur livað eitt reint lív. He believes the right things intellectually. Og intellektuelt sæð, so trýr hann tey røttu tingini. Why is he on his knees? Hví er hann á knøunum? Why is he so desperate? Hví er hann so í eini slíkari neyð? Why is he saying, "Master, what must I do?" Hví sigur hann: "Meistari, hvat skal eg gera?" You know what his problem was? Og veitst tú, hvat er trupulleiki hansara var? I believe many people in these islands have the same problem. Og eg trúgvi, at tað eru mong menniskju á hesum oyggjum, sum hava sama trupulleika. He had a desperate hunger for eternal life. Hann hevði ein stóran, ein djúpan hungur eftir ævigum lívi. He was searching for satisfaction inside. Hann leitaði inni í sær sjálvum eftir nøgdsemi. For life with a capital L. Við lívi, eftir lívi leitaði hann við stórum L. Once in Australia, Eina ferð í Australien, we were having a campaign like this one. høvdu vit eina fundarøð sum hesa. And a university girl Og ein genta, sum gekk á universitetið, and her boyfriend came to see me. og drongur hennara komu at tosa við meg. They were 20 years old. Tey vóru 20 ára gomul. And she said, "You know, my boyfriend and I Og hon sigur við meg, sært tú, drongur mín og eg, are doing very well at the university." Vit klára tað ógvuliga væl á universitetinum. And we've been talking about it a lot. Og vit hava tosað nógv um hetta her. We don't understand what's wrong with us. Men vit skilja ikki, hvat tað er, sum er galið við okkum. She said, "We're doing well at the university." Hon segði, at vit klára tað væl á skúlanum. We don't lack anything in life. Okkum manglar einki í lívinum. Australia is a nice country to live in. Australia er eitt gott land at liva í. But something is missing inside. Men hon segði, tað er nakað, sum manglar inni í mær. And we don't know what it is. Og vit vita ikki, hvat tað er. And I sat with this young couple Og eg setti meg við hesum unga pari on a wall outside the university. Í einari høll, ella onkustaðni uttanfyri universitetið. And I opened up the Word of God Og eg opnaði orð Guds. and showed them what I want to show you in the next few moments. Og vísti teimum tað, sum eg ynski at vísa tykkum tær næstu minuttirnar. What was missing inside Hvat tað var, sum fattaðist inni í teimum. was that they didn't have eternal life. Var hetta, at tey áttu ikki hitt æviga lívið. And this young man Og hesin ungi maðurin is the same as thousands of you in the Faroe Islands. eru eins og túsundir av tykkum í Føroyum í dag. He had an enormous need in his heart. Hann hevði ein ómetaliga stóran tørv í sínum hjarta. He had a hunger for reality. Hann hevði ein hungur eftir veruleikanum. A hunger for God. Ein hungur eftir Gudi. He had an inner emptiness. Hann hevði ein innvortis tómleika. An inner despair. Eitt vónloysi inni í sær. An inner loneliness. Og eitt einsemi. And he didn't know what it was. Hann visti bara ikki, hvat tað var. But he was getting desperate. Men hann gjørdist vónleysur um hetta. And that's why he ran to Jesus. Og tí er tað, og tað var tí, hann rann til Jesus. And fell on his knees. Og fall á knø síni. And said, "Lord, what's the matter?" Og segði líka sum: Harri, hvat er tað sum feilar? What shall I do? Hvat skal eg gera? I don't want to live this way anymore. Eg ynski ikki at liva longur upp á henda mátan. I'm tired of this kind of life. Eg eri troyttur av hesum lívinum. There must be something more. Tað má vera nakað meira. What is eternal life? Hvat er ævigt lív? One day in our city of Portland, Oregon, Ein dag í býi okkara Portland í Oregon, the newspapers told the story komu bløðini út við hesari søgu, of one of the most famous psychologists on the west coast of America. at ein av teimum mest gitnu psykologunum her í USA, í vesturstrondini í USA, He started a psychology clinic. Og hann startaði eina klinikk sjálvur. He had 30 psychologists on his staff. Og hann hevði 30, sum arbeiddu hjá honum. And yet on a Sunday night, Men kortini eitt sunnukvøld, he took a rifle. so tók hann eina byrsu. He put it in his mouth. Og stakk hana inn í munnin. And wrote a note. Skrivaði eina notat. And blew his head off. Og síðani skeyt høvd sítt av. And he said, "You will understand why I've done this Og segði í brævinum at tit skilja, hví eg havi gjørt hetta. when you two are old and lonely and sick." Tá ið tit gerast gomul og einsom og sjúk. In other words, he'd become old. Við øðrum orðum, hann bleiv gamal. He and his wife were sick. Hann og kona hansara vóru sjúk. He was so lonely. Og hann var so einsamur. And he said in his note, Og hann segði í brævi sínum, he said, "A psychologist is always giving understanding to his patients." at ein sálarfrøðingur, hann gevur altíð, hann hjálpir altíð øðrum og roynir at skilja onnur menniskjur. But very seldom does the psychologist get understanding in return. Men ógvuliga sjáldan er tað, at ein sálarfrøðingur upplivir, at onnur skilja hann. And he said, "Life isn't worth living like this." Og segði hann, at lív mítt er ikki vert at liva á henda hátt. So he killed himself. So hann drap seg sjálvan. My son Kevin, who's on the platform tonight, Sonur mín Kevin, sum er við okkum her á plattforminum, when he was 17 years old, tá hann var 17 ára gamal, one of his fellow students in the high school, ein av skúlafeløgum hansara á universitetinum, they had finished a class on Spanish, og tey vóru akkurát liðug við ein tíma í spanskum, and he began to call some of his friends on the telephone. Og hann byrjaði, ella fór at ringja til nakrar av sínum vinum. His father was a doctor. Pápi hendan her var lækni. They had plenty of money. Tey høvdu nóg mikið av peningi. Vacations. Og vóru í ferium, og reistu nógv. They could do whatever they wanted. Tey kundu gera óansæð hvat tað var. And yet he called his friends. Men so ringdi hann til hendan vinin. And he said, "I'm going to kill myself." Og, ella, hesin her ringdi til hann og segði við hann: "Eg fari at drepa meg sjálvan." They thought it was a joke. Tey hugsaðu, at hetta mundi vera ein søga. But about 4 o'clock in the afternoon, Men klokkan 4 eftirmiddagin, he actually shot himself with his father's gun. so drap hann seg við byrsuni hjá pápa sínum. Why would a young man of 17 do that? Hví er tað ein ungur drongur í 17 ára aldrinum ger hetta? Why would a psychologist do that? Hví er tað ein sálarfrøðingur, ein psykologur ger hetta? A psychologist that is trained to help people. Ein sálarfrøðingur, sum er lærdur til at hjálpa øðrum. A young teenager that should be enjoying life. Ein ungur, ein teenager, sum skuldi havt allar njótingar lívsins. Both must have been desperate. Báðir mugu hava verið í einum vónloysi. They realized that they were more than flesh. Teir vóru klárir yvir, at teir vóru meiri enn nakað meiri enn hold. They had a thirst for God, Teir høvdu ein tosta eftir Gudi. but didn't know how to meet God. Men vistu ikki, hvussu teir kundu møta Gudi. And you know why people are desperate today? Og veitst tú, hví menniskju eru vónleys í kvøld? And they will pay any amount of money to a psychiatrist, to a psychologist. Tey vilja betala óansæð hvat tað skal vera til sálarlæknar. It's because they are desperate inside. Tað er tí, at tey hava hetta her vónloysi inni í sær. And you may feel that way here tonight. Og tú kanska kennir tað soleiðis her í kvøld. You may be Protestant or Catholic. Kanska tú ert katolikkur ella tú ert protestantur. Or perhaps you have no religion. Ella kanska tú hevur einki við hesi tingini at gera. You have all the money you need. Tú hevur allan tann pening, tær tørvar. You can travel if you want to. Tú kanst ferðast hvar tað skal vera. Everything you need to eat and enjoy life. Alt sum tú ynskir at eta, tað kanst tú fáa tær og mangt annað. But you may say to me tonight, Men kanska tú sigur við meg í kvøld: "Luis, I'm not satisfied. Luis, eg eri bara ikki nøgdur. I want to have fullness of life." Eg ynski at kunna liva lívið í sítt fullasta mál. What's the problem? Hvat er trupulleikin? The Bible teaches Nú, Bíblian lærir, we are created in three parts. at vit eru skapaði í trimum pørtum. Body, soul, and spirit. Likam, sál og andi. The body ties us to creation, to the earth. Nú, tað er likamið, sum setur okkum í samband við skaparverkið, við jørðina. We have a physical body. Vit hava eitt fysiskt likam. Second, there's the soul. Men fyri tað næsta, so er tað sálin. The soul is the real personality. Nú, sálin er tann veruligi persónurin. The real you. Tann veruligi tú. Intellect, Tín vitstøða. Emotions. Tínar kenslur. And will. Og tín vilji. The capacity to think. Og hesi evnini at hugsa. To feel. At kenna. The capacity to make decisions. Og evnini at taka, at handla, at taka eina avgerð. That's the soul. Hatta er sálin. That's the real you. Hatta er tann veruligi persónurin tú. I'm Luis. Nú, eg eri Luis. I'm a living soul. Eg eri ein livandi sál. You are you. Og tú ert tú. You are a living soul. Tú ert ein livandi sál. We can talk to each other. Vit kunnu tosa við hvønn annan. We can understand each other. Og vit kunnu skilja hvønn. We're living people. Tí vit eru livandi verur. And the soul gives us the capacity to know each other. Og sálin ger okkum før fyri at kunna kenna hvønn annan. But there's a third part. Men so er tað tann triði parturin. Body, soul, and spirit. Likam, sál og so andi. The spirit gives us the capacity to know God. Nú, tað er andin, sum ger okkum før fyri at koma at kenna Gud. And that's what's missing in modern man and woman today. Og tað er hatta, sum manglar í tí modernaða menniskjanum í dag. Physically, we take care of ourselves. Fysiskt, so plaga vit okkum sjálv. We have preventive medicine. Vit hava uppfunnið heilivág. We have sports. Og vit hava ítrótt. We have health. Vit hava heilsu. We have hospitals. Vit hava sjúkrahús. And we take care of the body. Og vit ansa væl og røkta likam okkara. The soul we take care of up to a point. Og sálina, hana røkta vit í eitt vist mál. We educate the mind. Vit upplýsa sinni okkara. We have psychologists and psychiatrists and social counselors. Vit hava sálarlæknar og aðrar ráðgevarar á tí økinum. To take care of the emotional problems. Sum taka sær av okkara kenslumessigu trupulleikum. We have people who tell us how to make decisions. Og vit hava menniskjur, sum fortelja okkum, hvussuleiðis vit skal taka avgerðir. But the spirit is empty. Men andin er tómur. If we do not relate personally with God, Um vit ikki persónliga seta okkum í samband við hin livandi Gud, we may be physically in the best shape. So kunnu vit allíkavæl fysiskt, likamligt vera í besta formi. And as human beings, we may be terrific people. Og sum menniskjansliga verur, so kunnu vit vera fantastisk menniskju. But spiritually, you could be dead. Men andaliga kanst tú vera deyður. You may even go to church. Og tú kanska gongur enntá í kirkju ella møti. And yet your spirit is dead. Men kortini er andi tín deyður. And you know it. Og tú veitst tað. Now, intellectually, you believe all this. Intellektuelt, so trýrt tú øllum tí, sum her stendur. You like it. Og tær dámar tað. You respect it. Tú hevur virðing fyri hesum. It's interesting to you. Hetta er áhugaverdur lesnaður. You may even know it's the truth. Og tú kanska enntá sigur, at tað er sannleikin. Like the young man that's still on his knees in front of Jesus. Eins og hesin ungi maðurin, sum framvegis er á knøum sínum framman fyri Jesusi. But you may still be crying out in your heart. Men allíkavæl so rópar tú út úr hjarta tínum. Good master, what do I have to do? Góði meistari, hvat skal eg gera? How shall I get eternal life? Hvussu kann eg fáa ævigt lív? And it's beautiful to see what Jesus says to him. Og tað er so undurfult og vakurt at síggja, ella hvat Jesus sigur við hann. He says, "Young man, you need only one thing." Og Jesus sigur, "Ungi maður, tær fattast bert eitt ting." And I can offer you that one thing. Og eg kann bjóða tær hetta eina. You need a king. Tær tørvar ein konga. You need an authority to govern you. Tær tørvar ein myndugleika til at stjórna tær. The Bible says, "Christ lives in me." Bíblian sigur, at Kristus livir í mær. That's what he needed. Tað er tað, sum tørvar. To get the ego off the throne. Fyri at fáa egoið av hásætinum. And to put Christ in control. Og fáa Kristus at hava ræði. I want to ask you tonight. Eg vil spyrja teg í kvøld. Is Jesus Christ your God as a young woman tonight? Unga kvinna, er Jesus Kristus Gud tín, kongurin í kvøld? Is he your God as a young man? Er hann tín Gud sum ungi maður? Or you may not be young anymore. Men kanska tú ert ikki longur ungur. But you're an honest person. Men tú ert ein ærligur persónur. And you admit tonight Og tú viðgongur í kvøld that your spirit isn't alive. at andi tín er ikki sum hann eigur, hann er ikki á lívi. And you would like to know God. Og tú ynskir at koma at kenna Gud. And have the assurance of eternal life. Og hava vissuna um ævigt lív. And enjoy God. Og soleiðis kunna njóta Gud. And enjoy the things of God. Og njóta tað, sum hevur við Gud at gera. Jesus says to this young man, Jesus segði við hendan unga mannin, "You need a leader." Tær tørvar ein leiðara. A master. Ein harra. A powerful Lord. Tær tørvar ein kraftmiklan harra. The Bible says no one can serve two masters. Bíblian sigur, at eingin kann tæna tveimum harrum. You'll hate the one and love the other. Antin hatar tú hin annan og elskar hin. Or love the one and hate the other. Ella umvent. You cannot have two kings in your life. Tú kanst ikki hava tveir kongar í lívi tínum. What Jesus is saying to him, Jesus sigur við hann, "You need God in your heart, young man." Ungi maður, tær tørvar Gud í hjarta tínum. That Jesus control you. Lat Jesus fáa ræði í tær. And indwell you. Og lat Jesus koma at búgva í tær. Jesus said, "I have come that you might have life." Jesus segði, at eg eri komin fyri at tú skal hava lív. And have it in abundance. Og hava tað í yvirflóð. Jesus came to earth. Jesus kom her til jarðar. To give you a complete life. Fyri at geva tær eitt fullkomið lív. A total life. Eitt fullkomið lív. He says, "I have come." Hann segði, eg eri komin. That you might have life. Fyri at tú skal hava lív. And have it in abundance. Og hava tað í yvirflóð. Not just a little bit. Ikki bara eitt lítið sindur av tí. But a complete life. Men lív í sínum fullasta mál. But here comes the moment of decision for this young man. Men so kemur avgerðarløtan fyri henda unga mann. Jesus called him to instant decision. Jesus kallaði á hann til at taka eina avgerð nú. And he's asking you to make that same decision tonight. Og hann biður teg um at taka hesa somu avgerð í kvøld. You notice what he said to this young man. Legg merki til, hvat hann sigur við henda unga mannin. First, he says, Fyri tað fyrsta sigur hann, "You must give up your idol." Tú mást geva upp allar tínar avgudar. In the case of this young man, Og í tilfellinum hjá hesum unga manninum, he wasn't only rich, hann var ikki bara ríkur, he loved his money. Hann elskaði pening sín. And that's what was standing in the way of knowing God. Og tað var tað, sum stóð honum í vegin at kenna hin livandi Gud. That was his idol. Tað var avgudur hansara. And I want to ask you tonight, Og eg fari at spyrja tykkum í kvøld. What is your idol? Hvør er tín avgudur? What is standing between you and God? Hvat er tað, sum er ímillum teg og Gud? Why aren't you enjoying life? Hví er tað so, at tú ikki nýtur lívið í sín fullasta mál? Why don't you have the assurance of eternal life? Hví hevur tú ikki vissuna um eitt æviga lív? What is it that stands between you and God? Hvat er tað, sum er ímillum teg og hin livandi Gud? Is it some sinful friendship? Er tað ein vinarband, sum er syndafult? Or is it the ego, your pride? Ella er tað egoið, stoltleikin í tær? Is it some questionable habit in your life? Er tað onkur ringur vani í lívi tínum? Is it lust? Er tað onkur last? Is it self-righteousness? Er tað sjálvrættvísi? Is it that you're so eager for success you have no time for God? Er tað tí, at tú ert so sjúkur eftir at hava eydnu her í lívinum, at tú ikki hevur tíð til Gud? Is it dead religion? Er tað deyð religión? Or is it the fear of men? Er tað mannaótti? Whatever it is, Óansæð hvat tað er, give it up for Jesus tonight. Ger av við hatta her fyri Jesus Kristus í kvøld. Or you may say to me tonight, Tað kann vera, tú sigur við meg í kvøld, "Luis, I'm a good person. Luis, eg eri ein góður persónur. I'm kind. Eg eri fittur. I don't hurt anybody." Eg geri ongum nakað. That's true. Og tað er sannheit. That was true of this young man. Tað var satt um henda unga mannin. He was a fine person. Hann var ein fínur fýrur. But his spirit was still empty. Men andin var framvegis tómur. And the simplicity of the message of Jesus. Og legg merki til einfaldleikan í boðskapi Jesusar. The young man is still on his knees. Ungi maðurin er framvegis á knøum sínum. He's still looking at the face of Jesus. Og framvegis hyggur hann inn í andlit Jesusar. And look at the simplicity of it. Og legg merki til tað einfalda í øllum hesum her. Jesus said, "You must surrender all." Jesus segði, "Tú mást yvirgeva alt." It's either all or nothing. Tað er antin alt ella einki. No more and no less. Hvørki meir ella minni. And then Jesus says to him, Og síðani sigur Jesus við hann, "I will decide how much you can have back." Og tað er eg, sum skal avgera, hvussu nógv tú skal hava afturfyri. He says, "Go, Hann sigur, "Far, sell all that you have, sel alt, ið tú eigur, give it to the poor, gev hinum fátæku tað, and then come og kom so, and follow me." og fylg mær." How simple. Og hvør einkult. If you wonder how to follow Jesus Christ, Um tú spyr, "Hvussu kann eg fylgja Jesusi Kristi?" it's really very simple. Og tað er sera einkult. All you have to do Alt, sum tú skal gera, is to come to Christ tonight er at koma til Jesus í kvøld. and say, "Lord Jesus, Og tú sigur, "Harri Jesus, it's all yours. Alt er títt. Body, soul, and spirit. Likam, sál og andi. My money, Mín peningur, my possessions, mínar ognir, my family, mín familja, my future, mín framtíð. It's all yours." Alt er títt. That's the beauty of surrendering to Jesus Christ. Og hetta er tað vakra við hesum her, at geva seg sjálvan yvir til Jesus Kristus. It isn't complicated at all. Tað er ikki innviklað í heila tikið. It was complicated for him to die on the cross. Tað var innviklað fyri hann at doyggja á krossinum. On that cross, he took away all our guilt and our sin. Á krossinum tók hann burtur alla syndaskuld okkara og syndina. It was a great mystery what happened on the cross. Tað var eitt stórt loyndarmál, hvat hendi á krossinum. How God the Father took the sin of the world Hvussu Gud Faðirin kundi taka synd heimsins and laid it on his son who was dying on the cross. og legði hana alla á son sín, sum doyði á krossinum. A very deep mystery. Á eitt ógvuliga djúpt og ófatiligt loyndarmál. But he did it 2,000 years ago. Men hann gjørdi tað fyri nærum 2000 árum síðan. And then he was buried. Og síðani var hann begrivin. On the third day, he rose from the dead. Og triðja dagin reis hann upp aftur. And he's been alive for 2,000 years. Og hann hevur verið á lívi Í 2000 ár. That was a deep work. Hetta var eitt djúpt verk. A deep mystery. Eitt djúpt loyndarmál. But it has great power. Men eitt loyndarmál við stórari megi. However, if you want to have eternal life, Men líka mikið, um tú vilt hava ævigt lív, no matter what your church may be, óansæð hvør samkoma ella kirkja tín kann vera, or even if you have no church at all, ella um tú onga samkomuliga ella kirkjuliga bakgrund hevur, and you are disappointed with religion, og tú ert vónsvikin av tí kristiliga og religiøsa, and with religious people too, og við tey kristiligu og religiøsu fólkini eisini, to follow Jesus Christ, fylg Jesusi Kristi, and to have eternal life, fyri at hava ævigt lív, is a marvelous simple step, er eitt stórt, men einkult stig, where you come, hvar tú kemur, by faith, við trúgv, and you bring everything to Jesus Christ, og tú ber alt til Jesus Kristus, and you surrender everything to him, og tú gevur alt yvir til hann, and you say, "Master, I want eternal life." Og tú sigur: "Meistari, Harri, eg vil hava ævigt lív. I cannot buy it. Eg kann ikki keypa tað. I cannot pay for it. Eg kann ikki rinda fyri tað. I've tried my best, Eg havi roynt mítt besta, but I failed. Men eg havi feilað, eg eri komin ov stutt. So here I am, Lord. So her eri eg, Harri. I surrender all to you." Eg gevi alt til tín. And the Bible says, Og Bíblian sigur, Jesus said, Jesus segði, "He who comes to me, I will in no way cast out." At hann sum kemur til mín, skal eg onganlunda koyra frá mær. So he says to the young man, So hann sigur við henda unga mannin, he's still on his knees. Hann er framvegis á sínum knøum. He's still listening to Jesus. Og hann lurtar framvegis eftir Jesusi. Jesus says, "Get rid of everything. Jesus sigur við hann: "Fá alt burtur. Give it to me." Kvitta við alt og gev mær tað. And then he says, "Come." Og síðani sigur hann: "Kom. And follow me." Og fylg mær." That's what it means to have eternal life. Tað er hvat tað merkir at hava ævigt lív. Follow me anywhere. Fylg mær óansæð hvar. Surrender everything to Christ. Gev alt yvir til Kristus. Give everything to Jesus. Gev alt til Jesus. Be a full-time Christian. Ver ein heiltíðar kristin. Who follows Christ alone. Sum bert fylgir Jesusi. What does it mean to follow Christ? Hvat vil tað siga at fylgja Jesusi? First, trust me, says Jesus. Fyri tað fyrsta sigur Jesus: "Lít á meg." Believe on the Lord Jesus Christ and you shall be saved. Lít á, ella trúgv á tann Harra Jesus Kristus, tú skalt verða frelstur. To follow Jesus Og at fylgja Jesusi means you believe him. Tað meinast við, at tú lítur á hann. You wouldn't follow someone you don't believe in. Tú fer ikki at fylgja nøkrum, sum tú ikki trýrt á ella lítur á. He says, "Believe me." Men hann sigur: "Trúgv á meg, lít á meg." Trust me, trust me. Lít á meg. I died for you. Eg doyði fyri teg. I love you. Eg elski teg. I know all about you. Eg veit alt um teg. I care for you. Eg havi umsorgan fyri tær. I can forgive you. Eg kann fyrigeva tær. I can give you eternal life. Og eg kann geva tær ævigt lív. Follow me, follow me. Fylg mær, fylg mær. There are so many voices in the world today Tað eru so nógvar røddir frammi í heiminum í dag, saying, "Follow me, follow me." sum siga: "Fylg mær, fylg mær." But Jesus says, Men Jesus sigur: "If you want eternal life, Um tú vilt hava ævigt lív, then follow me. so fylg mær. Receive me. Tak ímóti mær. Believe me. Lít á meg. I will give you eternal life." Eg skal geva tær ævigt lív. To follow Jesus At fylgja Jesusi means not only that you believe him, meinast ikki bert við, at tú trýr á hann, but that you obey him. men at tú ert honum lýðin. It says, "Whoever has my commands and keeps them, Og Bíblian sigur, at hann sum hoyrir boð míni og heldur tey, he it is who loves me." hann er tann, ið elskar meg. So you make a decision. So tú tekur eina avgerð. And then he says, "You will have treasure in heaven." Og síðani sigur hann: "Og tú vilt hava skatt í himli." The rewards that Jesus promises are high. Lønin, sum Jesus bjóðar, er sera, sera høg. He says, "Oh yes, you have to give up everything to me." Á ja, sigur Jesus, tú mást geva alt upp til mín. But did you notice what he said to the young man? Men legði tú merki til, hvat hann segði við tann unga mannin? He said, "Whoever gives up family and possessions for my name, At hvør tann, sum gevur upp ognir og familju fyri mína skuld, I will reward you 100 times so vil eg geva tykkum hundraðfalda aftur with persecutions." við atsókn. And at the end, eternal life. Og til endan ævigt lív. Jesus promises great rewards. Jesus lovar okkum stóra løn. And if you are searching for real life tonight, Og um tú leitar eftir veruligum lívi í kvøld, if you want to be on fire for God, um tú ynskir at vera í eldi fyri Gud, if you want to be filled with the Holy Spirit tonight, og tú ynskir at vera brennandi og fyltur við Heilaga Andanum í kvøld, if you want to be sure of eternal life tonight, um tú ynskir í kvøld at gerast vissur um ævigt lív, there is a decision you must make. so er tað ein avgerð, tú mást taka. We all have to choose and decide. Vit øll av okkum mugu velja og taka eina avgerð. I decided 38 years ago. Eg gjørdi av fyri 38 árum síðani. When I was 17, Tá eg var 17 ára gamal. I finally decided Tá gjørdi eg endaliga av, I'm giving up everything. at eg gevi alt yvir. I want to follow Jesus Christ. Eg ynski at fylgja Jesusi Kristi. Oh, yes, it's a crisis. Ja, tað er ein krisa. It's a crisis in your life. Tað er ein krisa í lívi tínum. You have certain things behind Tí tað er viss ting, sum tú mást kvetta við. and turn them all over to Christ. Og tú mást venda tær frá, og tú mást geva alt yvir til Jesus Kristus. But the moment you do it, Men ta løtu tú ger tað, your sins are forgiven. syndir tínar eru fyrigivnar. You become a child of God. Og tú verður eitt barn av Gudi. He comes into your life. Hann kemur inn í lív títt. He gives you eternal life. Hann gevur tær ævigt lív. But the decision is yours. Men avgerðin er tín. Only you can do it. Tað er bert tú, sum kann gera tað. Your father and mother cannot do it. Mamma tín og pápi tín kunnu ikki gera tað fyri teg. The church cannot do it. Samkoman, kirkjan kann ikki gera tað fyri teg. Only you. Tað er bert tú. You must make that decision. Tú mást taka avgerðina. And the Bible says, Og Bíblian sigur, I am sure at eg eri vissur, he who began the good work in you at hann, sum byrjaði gott verk í tær, will bring it to completion at the day of Jesus Christ. hann vil fullføra tað á degi Jesu Krists. You make your decision tonight. Tú tekur avgerðina í kvøld. You surrender everything to Christ. Tú gevur alt yvir til Jesus Kristus. You open your heart to him. Tú opnar hjarta títt fyri honum. You let him come into your life. Og tú letur hann koma inn í lív títt. And he comes in. Og hann kemur inn. And he begins a good work in you. Og í tær fer hann at byrja eitt gott verk. It isn't that you suddenly become religious. Tað er ikki tað, at tú knappliga gerst religiøsur. Suddenly you begin to act funny and different and weird. Ella at tú knappliga fer at handla annarleiðis og so víðari. No. Ikki tað. Now God and you are united. Men nú er tað, at Gud og tú eru blivin eitt. The Bible says, "He who is united to the Lord Bíblian sigur, at hann, sum er eitt við Harran, við Harranum, is one spirit with him." er ein andi við honum. You open your heart to Christ. Tú opnar hjarta títt fyri Kristusi. He comes into your life. Hann kemur inn í lív títt. The Holy Spirit comes into your life. Og Heilagi Andin kemur inn í lív títt. And you're not separated from God anymore. Og tú ert ikki longur atskildur frá Gudi. Now, will you make that decision tonight? Vilt tú taka hesa avgerð í kvøld? Many of you are here tonight. Mong av tykkum eru her í kvøld. And in the other building across the way. Og í niðaru høllini, í Gundadalshøllini. And you've come with a sincere heart. Og tit eru komin her við einum álvarsamum hjarta. And you are ready tonight. Og tit eru til reiðar í kvøld. You've been waiting for this opportunity. Tit hava bíðað eftir hesum møguleikanum. To get on fire for God. Fyri at kunna gerast brennandi fyri Gud. To be filled with the Holy Spirit. Til tess at kunna verða fylt við Heilaga Andanum. To have eternal life. Fyri at kunna hava ævigt lív. You've come ready. Og tit eru komin, og tit eru til reiðar. For eternal life. Til ævigt lív. You can make that decision. Tú kanst taka hesa avgerð í kvøld. In a minute, I'm going to give you an opportunity. Um eina løtu fari eg at geva tykkum møguleika. And I hope many of you, Og eg vóni, at mong av tykkum, men and women, menn og kvinnur, boys and girls, dreingir og gentur, who have never really known Jesus, sum ongantíð í veruleikanum hava kent Jesus Kristus, and you want to be sure that you have eternal life, og tit ynskja at vera heilt viss í, at tit hava ævigt lív, and begin to live a life of fire for God, og byrja at liva eitt brennandi lív fyri Gud, you will open your heart to Christ. so vilja tit opna lív tykkara fyri Kristus. But some of you Men nøkur av tykkum are going to be just like this young man. fara at vera eins og hesin ungi maðurin. Did you notice what the Bible says? Løgdu merki til, hvat Bíblian sigur? When he heard what Jesus said, Tá hann hoyrdi, hvat ið Jesus segði, the Bible says his face fell. so sigur Bíblian okkum, at hann líkasum misti andlit. He got up from his knees. Og hann reistist. He turned his back on Jesus. Og hann vendi bakið til Jesus. And with his head hanging, Og við einum hangandi høvdi, and his face long, og við einum longum andliti, he just walked away. so fór hann sín veg. Sad, the Bible says. Sorgarfullur, sigur Bíblian. Because he wouldn't give up his idol. Tí hann vildi ikki gera av við avgudar sínar. He would not give it all to Christ. Hann vildi ikki geva alt yvir til Jesus Kristus. And some of you are here tonight. Og tað eru nøkur av tykkum her í kvøld. And you will probably make that same decision. Og tað er møguleiki fyri, at tú fert at taka hesa somu avgerð. You've heard the message. Tú hevur hoyrt boðskapin. You've understood it. Tú hevur skilt hann. But you don't like it. Men tær dámar hann ikki. And you say, "No. Nei, sigur tú. I'm just getting out of here. Eg fari út herfrá. I want nothing to do with it. Eg vil einki hava við hatta at gera. I refuse to surrender to Christ." Eg nokti at geva mítt lív yvir til Kristus. And the Bible says he went away sad. Bíblian sigur, at hann fór avstað sorgarfullur. Because even though he was so sincere, Tí til tross fyri at hann var so álvarsamur, meinti tað so innarliga, apparently humble, Og sá út til at vera eyðmjúkur. In his heart, he wouldn't give it up. So er tað løgið, at hann vildi ikki geva tað upp. I hope the majority of you will make the other decision. Men eg vóni, at tey flestu av tykkum fara at taka hina avgerðina. You say to me, "Luis, what do I have to do?" Tú sigur kanska við meg, ella spyr meg, "Luis, hvat eg skal gera?" The Bible says, Bíblian sigur, Jesus says, Jesus sigur, "I stand at your door and knock." Eg standi við dyrnar og banki. If you hear my voice, um tú hoyrir rødd mína, and you open the door, og tú opnar dyrnar, I will come into you, so vil eg koma inn, and eat with you, og eg skal hava máltíð saman við tær, and you will eat with me. Og tú vilt hava máltíð saman við mær. In other words, he says, Við øðrum orðum sigur hann, we'll have a spiritual party. Vit skulu hava eina andaliga máltíð saman. You and I. Tú og eg. He says, "I'll come into you." Hann sigur, "Eg ætli mær at koma inn til tín. I will eat with you." Eg vil hava máltíð, eg vil eta saman við tær. We'll have a great life together. Vit fara at hava eitt undurfult lív saman. Eternal life Ævigt lív is the happiest thing in the world. Ævigt lív er tað gleðiligasta í heiminum. It's the most marvelous thing in the world. Tað er tað størsta av tí størsta í heiminum. Just imagine. Bara ímynda tær. You walked in here tonight. Tú komst inn her í høllina í kvøld. A decent person. Ein sømiligur persónur. A good person. Eitt gott menniskja. But without life. Men uttan lív. And you open your heart to Christ tonight. Og tú opnar í kvøld lív títt fyri Kristusi. Think what a change it's going to make. Hugsa um hvat broyting tað vil gera. You go home tonight. Og tú fer heim í kvøld. If you make this decision, um tú tekur hesa avgerð, and you become a new person, tú gerst ein nýggjur persónur. You'll never be alone again. Tú verður ongantíð einsligur aftur. The Holy Spirit will come into your life. Tí Heilagi Andin kemur inn í lív títt. He says, "I will never leave you." Og hann sigur, "Eg skal ongantíð fara frá tær. I'll never forsake you. Eg skal ongantíð forláta teg. I am with you always." Eg eri við tær altíð. Even to the end of the world. Enda til enda tíðanna. You will be united with the Lord. Vilt tú vera foreintur við, sameintur við Gud. You'll never be empty again. Tú vilt ongantíð vera tómur aftur. But you have to make the decision. Men tú mást taka avgerðina. And you say, "How shall I do it?" Og tú sigur, "Hvussu skal eg taka avgerðina?" The only way I know Tann einasti mátin eg kenni is to lead you in a simple prayer of faith. er at hjálpa tær í eini einfaldari bøn. And I hope that many of you tonight, Ein einfaldari trúarbøn, og eg vóni, at mong av tykkum her í kvøld, here and in the other hall, her og í niðaru høllini, that you will make that decision. at tit vilja taka hesa avgerð í kvøld. And that you will say, "Yes, Lord Jesus. At tit vilja siga, "Ja, Harri Jesus. I will not reject you like that young man. Eg fari ikki at venda mær frá tær sum hesin ungi maðurin. I don't want to turn my back on you. Eg ynski ikki at venda tær bakið. I want life. Eg ynski lívið. Eternal life. Æviga lívið. Come into my heart. Kom inn í mítt lív." I want to help you to make that decision. Og eg vil hjálpa tær at taka hesa avgerð. Somebody helped me when I made my decision. Tá eg tók mína avgerð, var tað onkur, sum hjálpti mær. And I believe we could help you tonight. Og eg trúgvi, at vit kunnu hjálpa tær í kvøld. To make sure So tú kanst blíva vissur, that Christ lives in your heart. at Kristus býr í hjarta tínum. I hope all of you will make that decision. Og eg vildi ynskt, at øll av tykkum tóku hesa avgerð. Let's stand for prayer. Lat okkum reisa okkum upp og biðja. And the way I'd like to do it, Mátin eg vil gera hetta uppá, I'd like to lead you in a prayer, eg ynski at leiða teg í eini bøn, phrase by phrase. Setning aftan á setning. And I'm going to ask that all of you, Og eg ynski, at øll tit, all of you who hear tonight, sum hoyra í kvøld, want to get back to God, og sum ynskja at koma aftur til Gud, and you want to be reconciled to God, og tú ynskir at vera sáttur við ein livandi Gud, and you want to open your heart to Jesus Christ, og tú ynskir at opna títt hjarta fyri Jesusi Kristi, and you want him to come into your life, og tú ynskir hann at koma inn í títt lív, all of you who want to be sure tonight, øll tit, sum ynskja at vera viss í kvøld, sure that you have eternal life, hava eina fulla vissu um, at tú hevur ævigt lív, and that you can go home tonight og vera vissur um, at tú kanst fara heim í kvøld with real fire for God. veruliga brennandi fyri Gud. You married people who are here tonight, Og tit, sum eru gift her í kvøld, husband and wife, maður og kona, maybe you're standing side by side, kanska tit sita lið um lið, and you've never made this decision. Og tit hava ongantíð tikið hesa avgerð. You've always had a respect for Jesus Christ. Tú hevur altíð havt eina respekt, eina virðing fyri Jesusi Kristi. But you've never surrendered everything to him. Men tú hevur ongantíð givið alt yvir til hann. This is your moment as a couple. Hetta er tykkara løta sum hjún. Those of you who are single tonight, Tit, sum eru støk her í kvøld, And you've never opened your heart to Christ. Og tú hevur ongantíð opnað títt hjarta fyri Jesusi. Yes, you've gone to church. Og ja, tú hevur gingið á møti, gingið í kirkju. And you've sung the hymns. Og tú hevur sungið við í sangunum, sálmunum. But you feel like this young man. Men tú kennir tað eins og hesin ungi maðurin. How do I get eternal life? Hvussu kann eg fáa ævigt lív? This is your moment of decision. Hetta er tín avgerðarløta. As a young person, Sum ein ungur maður, ungur persónur. You pray along this prayer. So bið hesa bønina saman við okkum. So I will ask that all of you, So eg fari at biðja um, at øll tit, single and married, um tit eru gift ella ógift, young and not so young, ung ella ikki so ung, you may be divorced, kanska onkur er her, sum er fráskildur, you may be a widow, kanska tú ert ein einkja, whoever you are, ella óansæð hvør tú ert, if you want tonight to have the assurance of eternal life, um tú ynskir at fáa vissuna um ævigt lív í kvøld, join us in prayer. So ver við okkum í hesi bønini. And remember, as you pray to Jesus Christ, Og minst til, at sum tú biður til Jesus Kristus, that he says to you, so sigur hann við teg, I am standing at your door and knocking. At eg standi við dyrnar, hjartadyrnar og banki. You've heard my voice? Tú hevur hoyrt rødd mína. Then open the door. So opna hjartadyrnar. I will come in. Eg vil koma inn. He will come into you. Hann vil koma inn til tín. And he will give you eternal life. Og hann vil geva tær ævigt lív. I hope all of you will make this prayer. Og eg vóni, at øll tit vilja gera hesa bøn til tykkara. Pray out loud, will you? Biðjið hart við mær. In unison. Og í einleika. All together. Øll saman. This prayer. Hesa bønina. Thank you, Lord Jesus. Takk fyri, Harri Jesus. Takk fyri, Harri Jesus. Thank you for your death on the cross. Takk fyri deyðan á krossinum. Takk fyri deyðan á krossinum. Thank you that you rose from the dead. Takk fyri, at tú reis upp frá deyðum. Takk fyri, at tú reis upp frá deyðum. And thank you, Lord Jesus, tonight. Og takk, Harri Jesus, í kvøld. Takk, Harri Jesus, í kvøld. That you give us eternal life. At tú gevur okkum ævigt lív. At tú gevur okkum ævigt lív. Tonight, Lord Jesus, Og í kvøld, Harri Jesus, í kvøld, Harri Jesus, I confess you as my Lord. Eg játti teg sum mín Harra. Eg játti teg sum mín Harra. I thank you for eternal life. Eg takki tær fyri ævigt lív. Eg takki tær fyri ævigt lív. And I thank you that you live in my heart. Og eg takki tær, at tú livir í mínum hjarta. Eg takki tær, at tú livir í mínum hjarta. And from tonight on, Lord Jesus, Og frá í kvøld av, Harri Jesus, og frá í kvøld av, Harri Jesus, I will obey you like never before. So vil eg vera tær lýðin sum ongantíð áður. Eg vil vera tær lýðin sum ongantíð áður. Use me, O God, Brúka meg, Harri. Brúka meg, Harri. To be a blessing to others. So eg kann vera ein signing fyri onnur. So eg kann vera signing fyri onnur. Bless my family, O God. Signa, Gud, familju mína. Signa, Gud, familju mína. That they may all come to know you. At tey vilja øll koma at kenna teg. At tey vilja øll koma at kenna teg. As I know you tonight. Soleiðis sum eg kenni teg í kvøld. So sum eg kenni teg í kvøld. Thank you, Father. Takk fyri, Faðir. Takk fyri, Faðir. I'm yours forever. Eg eri tín fyri ævir. Eg eri tín fyri ævir. Because Christ lives in me. Tí Kristus livir í mær. Tí Kristus livir í mær. Amen. Amen. Now we'd like you to do something. Og nú vil eg hava tykkum at gera nakað. As a final step of confession. Sum eitt endaligt játtanarstig. I'm going to ask that you remain standing. So fari eg at biðja tykkum um at vera standandi. And all of you who prayed that prayer with us tonight, Og øll tit, sum bóðu av hjarta hesa bønina við okkum í kvøld. And you made a commitment to Christ tonight. Og tú tók eina avgerð, tú gavst teg yvir til Kristus í kvøld. Whatever your age may be. Óansæð hvør aldurin kann vera. If you prayed with a sincere heart, Um tú bað við einum álvarsamum hjarta og meinti tað. It may be a couple holding hands together. Tað kann vera eini hjún, sum hava hildið í hondini hvørjum øðrum í kvøld. It could be some singles coming alone. Ella nøkur ógift, sum komu einsamøll. I'm going to ask that when the choir begins to sing a hymn of invitation, So fari eg at biðja tykkum um, at tá ið kórið byrjar at syngja, you ask for permission. Ask for permission. Bið um loyvi. And leave your seat. Og far úr plássi tínum. And come and stand here in front of the platform. Og kom og stand her framman fyri talarastólin. And by coming, you are saying, Og við tað at tú kemur, so sigur tú: I've surrendered all to Jesus Christ. Eg havi givið alt yvir til Jesus Kristus. I'm his and his alone.